Hello, Buranaka. Kia ora now. Konnichiwa. Malolelei. Talofani. Ni hao. Aloha. Bakalafatu. Mahalo. Pancho. Talofalava. Aloha. Thanks. Upstate. Take for four. Saya
Tai. Afitia. Alo, ia sei pati mai, a aro pesa ngone ila na whawhiatianga. Sama mai,
Introducing our courageous Manu Samoa boys, the champion of the IRP 2010. Here they are. Ese pat mai mo tatou taito fitu leo tau nuu Sangone. Yeah. We sent a flight to prepare our boys for this very particular occasion. The captain, Lolo Lui from Otai and Sangone. Walamai from Palauli and Fungasabay Joy. Officer Tabaredas from Malie and Baipua. Alapoti Fasliba from Afena and Payai. Mikaele Pesamino Tapuikuka from Mailele and Sangone. Refren Alabasa from Mailele and Samata Sabai. Paleto Lupe from Mailele and Falunga Sabai. Simaika Mikaele from Mailele and from Aturi Sabai. Afa Ayono from Pastor and Sangone. Pautuoto from Sasina and Kualunga. Alatasi Tupou from Payala and Bailoa, Amrik Samoa. Timoteo Yosua from Bailele, from Bayala, and also from Bailoa Upolu Atutuila. And the #1 coach in the IRP, Stephen Pitham from Sangone. And Mr. Manager also from Sangone. And Palfa, Tausa Famaoni, Lalomilo, Samoa. Why not a round of applause for our boys? Hello, Faf Night. Hey, the Faf Fia.
Le tae o le tsunami o le tae o le whaanoa ma le tangi E tala o le whaanoa noa ua so o ai le la lulangi Le leo ra se la wa ma le lona tinga ua ula mai e matangi E alla fai mai manua e poi ai le fola ula le sami E le ito asale langi E le o senala Ai o le foa foa Solo le solo tinga eso ale maluma so e o nai folanga le atua e wa mali le fa ano la tainu io talo I mata mafutanga motusia fanau manatua e fa mai se mai o e fina ngalo ua manu anu Avatui ai la ufatunga le anganga o le whawhetai whaamalo I le mamalu o le atunu o e Samoa I sisi fo E ka le sia ese whaapea o fisaulo tamalo O fa'ala poto ngau kamu bani au aloto usao Etele I fa'atali Le taimi o le tsunami Sa etulai Alu e la pea Fa'atina le alofa Ale feso asoani Olo taulai loa Samoa Ole atawi mai ile lani Samoa yatunu I fafo Sewa malie o Alors, tijd voor van. Sia
whaftai e se pati mai mano tātou tuno.